Satu orang tewas dan satu luka berat akibat tertimpa rumah di Dusun Kaligawe, Sewon, Bantul, DIY. Senin dini hari, angin kencang melanda wilayah Sleman sehingga menyebabkan sebuah rumah ambruk. Pariman, kakek berusia 89 tahun, warga Dusun Kaligawe, Sewon, Bantul, tewas setelah tertimpa rumahnya yang ambruk. Rumah Pariman ambruk akibat terjangan angin kencang Senin dini hari. Tak hanya Pariman, sang istri, Juminem yang sudah berusia 80 tahun juga tertimpa rumah. Pasangan suami istri yang telah berusia lanjut ini sempat dilarikan ke rumah sakit. Namun nyawa Pariman tak tertolong akibat luka parah di bagian kepalanya. Itu bangunan langsung roboh total. Jadi Mbah Kakung sama Mbah Putri itu kerubuhan bangunan utuh. Mbah Kakung kena tiang, yang Mbah Putri kena Belanda. Terus itu langsung dibawa ke rumah sakit PKO Muhammadiyah Bantul. Itu langsung ditangani, terus itu setengah 2 boleh pulang, dinyatakan boleh pulang sama dokter karena nggak ada apa-apa yang perlu dikhawatirkan. Terus tadi jam 5 Mbah Kakung meninggal. Meski tidak berpotensi banjir saat musim hujan, warga Bantul perlu mewaspadai potensi angin kencang atau puting beliung. Kami berharap masyarakat tetap waspada, tidak lengah, walaupun ini hujannya tidak begitu ekstrim, tapi justru yang ekstrim itu angin. Ada beberapa kejadian pohon tumbang karena memang anginnya cukup kencang manakala mau terjadi hujan. Ini yang perlu diwaspadai, masyarakat tetap waspada, siaga, mengantisipasi segala kemungkinan terjadi manakala nanti bencana setiap saat hadir dengan minimal masyarakat saja. Selain besarnya hembusan angin disertai hujan deras, ambruknya rumah Pariman juga diduga karena banyaknya bahan yang sudah rapuh sehingga tak cukup kuat menahan terjangan angin kencang. Slamet Lestioro melaporkan untuk NET.